Таас сымыыт Ортоку тарбах остуоруйата Былыыр-былыр биир быстар дьадаҥы ыалга уол оҕо төрөөбүт. Ийэлээх аҕата оҕолорун кыайан иитэр-аһатар кыахтара суох буолан, уолларын оҕото суох баай ыалга ииттэрэ биэрбиттэр. Ол уоллара улаатан иһэн улаханнык ыалдьан, суорҕан-тэллэх киһитэ буолбут. Онуоха баай ыал боҕо үтүөрбэт буолла диэн уолу ийэлээх аҕатыгар төттөрү аҕалан биэрбиттэр. Оҕонньордоох эмээхсин аһыыллара да суох буолан быстаран олороллор эбит. Эмээхсин тугу да гынар кыаҕа суоҕуттан күн-ый, көмөлөс, быыһаа-абыраа дии-дии түүнү быһа маккыраччы ытаабыт. Уол дьонун аһынан утуйар уута көтөн хаалбыт. Ол сыттаҕына төп-төгүрүк туолбут ый мэлтэйэн тахсан түннүккэ көстүбүт. Уол үс хонугу быһа ол ыйдыын кэпсэппит. Арай биир күн хантан кэлбитэ биллибэккэ балаҕаннарыгар кус көтөн киирбит. Ийэлээх аҕата хата Бэлэм ас бэйэтинэн киирэн биэрдэ, тутан ылан оҕобутугар миин буһаран иһэрдиэхпит диэн олус үөрбүттэр. Онуоха кустара киһилии саҥарбыт: «Миигин өлөрүмэҥ, аһыныҥ да, эһиги уолгут ыалдьарын билэбин, өскөтүн эһиги уолгут үс хонук устата иннэ үрдүгэр утуйарын тулуйдаҕына, мин сымыыттыахтаахпын. Оттон тулуйбатаҕына, кини иннэлэргэ атыллан өлүөҕэ. Оччоҕо мин эмиэ өлөбүн. Ол кэннэ мин эппин сиэмээриҥ, дьааттаах, сүлүһүннээх буолуоҕа. Эмээхсиннээх оҕонньор олуһун диэн соһуйбуттар даҕаны, куһу аһыммыттар даҕаны. Чэ, ол кэриэтин хоргуйан өлүөхпүт, синэ биир дэһиспиттэр. Онуоха кустара кэлбитин курдук эмискэ суох буолан хаалбыт. Оттон уоллара иннэлии тэһитэ кэйэр ыарыыттан оронугар өрө мөхсө ыппыт. Эмээхсиннээх оҕонньор айманан, кэлиэх-барыах сирдэрин булбакка, утуйар уулара көппүт. Төрдүс хонуктарыгар уоллара хамсаабакка хам баран хаалбыт. Ол сытан түһээтэҕинэ киниэхэ кус көтөн кэлбит уонна эн ыарахан ыарыыны тулуйдуҥ, кыайдыҥ, аны ханнык да ыарыы эйигин буулуо суоҕа. Ол туоһутунан бу мин сымыыттаабыт маҥан өҥнөөх тааһым буоллун, үчүгэйдик сынньан, мин дойдубар бардым диэбит. Уол уһуктан кэлбитэ, кырдьык, ортотугар харах харатын курдук ойуулаах маҥан өҥнөөх тааһы илиитигэр тутан сытар эбит. Уол бу тааһы сыллаан, уураан баран, сыттыгын анныгар уктан, эмиэ үс күннээх түүнү быһа уһуктубакка утуйан хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин күҥҥэ көрбүт собус-соҕотох оҕобут өллө диэн айманыахтарын аймаммыттар уонна уолларын тиһэх суолугар атаараары ытаһа-ытаһа уоллары сытар оронугар кэлбиттэр. Көрдөр харахпыт дьүккэтэ, көтүрдэр тииспит миилэтэ, оҕобут эрэйдээх иһит, кырдьаҕас кыһалҕалаах дьадаҥы олохтоох ыалга төрөөҥҥүн, саатар оҕобут тиийиммэт-түгэммэт буолуу кыһалҕатын билбэккэ үөрэхтээх, сайдыылаах киһи буоллун диэн баай ыалга ииттэрэ биэрбиппит ханна баарый? Ыалдьар буолбутуҥ иһин төттөрү көһөрөн аҕалбыттара. Биһиги эйигин төрөппүт дьон туох да буолбутун иннигэр сүрэхпит сылааһа оҕобутугар, оҕобут барахсан, дьадаҥы, кырдьаҕас ийэлээх аҕаҕын бырастыы гын диэбиттэр. Арай уоллара уһуктан кэлбит уонна эппит: «Ийээ, аҕаа, мин тыыннаахпын, мин үтүөрдүм, мантан ыла эһигини уонна бар дьоммун барыларын эмтиир буолуом» диэт, хаһан да ыалдьан сыппатах киһилии эрчимнээхтик ойон турбут. Ийэлээх аҕата үөрүүлэриттэн эдэрдэригэр түһэн хаалбыттар уонна күн бүгүнүгэр диэри күөх буруолары унааран, өлбөт уһун үйэлэнэн олус дьоллоохтук олороллор үһү.